Heflavíkur var þegar fallið fyrir heimsókn Fylkis til Reykjanesbæjar í dag, en gestirni þurftu sigur í fallbaráttunni. Edon Osmani kom Keflavík yfir rétt fyrir leikhlé og heimamenn leiddu óvænt í hálfleik. Ásgeir Eyþórsson jafnaði aftur á móti strax í byrjun síðari hálfleiks og tæpum stundarfjórðungi síðar kom Orri Sveinn Stefánsson árbæðingum yfir. Benedikt Darius Garðarsson skoraði svo þriðja mark þeirra að vítapunktinum. Athyglisvert atvik átti sér svo stað á 79. mínútu er Svon kom inn á sem varamaður. Keflavíkingum var nú guti með hann, missir hann frá sér hann en
við það vinna aftur Sindri hörku tækling. Það beint rautt spjald þetta var svakalega stutt innkoma. Sindri Yeah.